good morning, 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 good morning. Hanot nono, hanot. Baili nono, baili. Baili sa nanono, Manong Nonito Gaviria. Sa pagmata Manong Lunito Gaviria. Baili nono, baili. Tarabong yan. Pipa baili mo ngayon ko pagkaga. Kasi bago pa kaya akong babaili. seryoso. Kumusta lamang ang sa tuyang may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Magandang morning Pilipinas. Magandang morning mga Bicolano sa Edman na Partikan Mundo. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Kumusta po ang sa tuya ng mga birthday celebrants? Happy birthday. May mga travel ngunyan. Magandang morning na Pilipinas. Chief Ramir Tanay, ang satuyang partner sa Technical Department po, ang satuyang mga intern, siringman mga tugang sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Maribela, Boy Mata, sa Luwas, Mega Force Patrol, kagapay ito dyan mga tugang sa pangingirot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Karen Ala, Joshua Bino, Alarmario, siringman mga tugang si Angel Musdaza, Sinposi, Jomar Bien. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning mga senior citizens. Kumusta na kaya si Kuana? Kumusta na kaya si Ate Marcia? Ate Marcia, kumusta ka na po? Kumusta ka na Ate Marcia? Dito ka na nabibisita. Kumusta ka na tabi? Lamang. Mga taga-barangay Bongga Buda kay Mama Paro. Magandang morning. Magandang morning kay Ate Marcia, kay Mama Paro dyan sa barangay Bongga. Bongga baka kay Albay. Bonggang Bongga, Ate Marcia. Puno ng yanoy. Smile. God is good all the time. Dapat po mga tugang paggaga nakaulok na magpaparamburusot in the morning. Ito importante po mga tugang na kita naka-smile in the morning. Naka-smile in the morning habang nakatutok mga tugang sa inyo pong programang Morning Hearing. Digdi po sa kaiba mga tugang ang sa inyong partner in the morning. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. May atabon magmata. Sige daw. Hello, good morning. Good morning, amigo. Po. Ay, Tabaco. Good morning, Tabaco City. Kumusta ang mga taga-Tabaco? Mamahaw sabi. Ay, very good. You may go. Di pa ako naka-reading pamahawon ta dyan pa akong alas 9 mamahaw. Ayun. Salamat sabi. Kuya. Sige, amigo. Ingat ka mo, ha? Good morning sa mga taga-Tabaco City. All right. Sige. Good morning. Sabi ni Manong Lunito Gaviria, siram kan music pagkaaga. Good morning, amigo. Kumusta lamang ang satuyang amigo? Sumukuha natin yan, ha? Mga birthday. Mga birthday, mag-text lang tabi sa 0969-088-5548. 09-66-203-0034, 0969-088-5548. Iyan po ang satuyan ng mga numero na pwede nindo mga tugang na punta-kon an sa indong lingkod habang nakaprograma. Tigdi po sa Morning Hirit sa GB. Nasa linya, aramon ta na daw ang mga buwan manong report. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nanginginot, mga tugang Chief Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Sa BP, maray na aga sa mga parantabay sarong 1,000 pounder General Purpose Aircraft Bomb
more or less 3 meters ang laba. Nako. Kung saan nakuha ini sa pagikan bakho. Oh. Dahil Isus. sa pigtatapyasan, ang gilid kan halangkaw na bulo, digdi Oh. sa sitio Sugong, Purok 5, sakop kan barangay Ilawod, Kamalig, Ay, di Kasudma. pumilutok ano. Dahilan sa proyektong road opening, hani Oo. digdi sa Ilawod na mabalda sa barangay Mina. Ang live na bomba, Oo. ginamit pa ini kan World War II, Naulo guys. nasa daga. Oh. Nasa daga ini, gilid kan bulod. Oo. Ngunyan, igwanin na patrabaho digdi, road opening, natural pigtatapyasan sa bulod. Pangyayari adi. Pag ugbukikan kamot-kamot, may kamot bagaan bako tabi bibi, maray nga ni, bako sulawas kan, supuro ulawas kan bomba, anat tugmadan kan bako. Oo. Nangyari, tinahig kan kamot kan bako, inugbukan subi gilid kan bulod, di tinahig. Pagkahiga, ruminasay sa daga, suminabay sa bomba. Aha. Ang sabi kan na mga nagresponde, personalis kan na EOD, kung ini natamaan, matitrigger ini, delikadong sumabog. Sa live pa. Sus ko, maringat na puminos nga ka di. Anytime pwedeng anytime pwedeng sumabog, ang nasabing bomba, Oo. an impact, ang sarong barangay, pwedeng tunawon. Nako. Dahilan sa an impact kay ni Tabi BP, Oh. 1 kilometer radius sa binagsakan o pinakuhanan kan bomba, wipe out. Salbatana, ano Jimmy? Nako, makadito man yan. Baka igwa pa. Isus, dahil man lugod. Dahil man lugod. Ngunyan. Kaso hapon, mismong chief kan regional explosive and canine unit, ali dyan sa Campo Simeon Ola, sa persona ni Police Major Mark Moses Dave, iyo ang nanginutan sa maingat na pag-recover kan bomba, dinara ini dyan sa Campo Simeon Ola para sa nagkakanigong disposisyon. Salbatana. Todo, ipa-interview talo kay Joshua Nyaon dyan. Baka, ano Jimmy, sugari pigigibong bagtingan, kampana, kadakula? At naling mo sa mga kampana na gari baga ilog ki mga kuan drakulaon? Naling mo yan? Anitsura ka ni gariso 100 kilos na oreg na dahil nakipayo. At ayo na-imagine ko, anta kami ka ito, sa eskwelahan may, ang bagtingan may arog ka yan, buda itong sa may simbahan may ka ito sa duman sa mo, ang bagtingan arog kan, ayan da so kapsula kan bumba na inurulog kan mga panahon, giniribong bagtingan, kampana, makusugunon pati. Sa mga eskwelahan. Sa mga eskwelahan. Tubo niyan. Ata na. Kaya pag subinabog yan, talagang wagas ang palibot. 1,000 pound ang gabat. Correct. Imagine kung po sa hinulugan ka, sarang kilometro ang ano yan, ang langilang, may problema. Ang sarong komunidad na inugpaan ka ni, tunaw. Kasi sa istorya, ang Mount Kitwinan, sinining bulod sa Kupkan Barangay Ilaw, dalalang kawon pan bulod digdita BBP, naging taguan ini na mga kabubuldan digdi kan mga soldados na Hapones, may mga man-made tunnel pangani sa mga lugar na ini, kung sa inining bombang gamit, inihulog dahil ni kan na aeroplano, digdi kan mga Amerikano, gugaring dahil sa napuminutok. Ngunyan, iyon na ini, na-didiscover. Iyon na dahil ni pinakadakula na nakuha digdi sa Albay. Saro dyan nakuha sa may binitayan, dyan sa may pigagibuhan dakan dahil natatapos na tulay. Igwada dyan in bomba, panduwa ini na nakuha, pero ini ang pinakadakula sa BBP, so nakuha kaswapon. Yan, nasabing bomba, yao na dyan sa Campo Simeon Ola.
Yan tabi BP ang sa mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises basta radyo as in metal detector ang hanap. Oo. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Jimmy. Tod mga tugang, abangan nindo ang bareta ni Jimmy. Saro, tabi na water system dyan sa Ginubatan. Di na pakinabangan, sa tubo, nasulat tabi kibayong. Jimmy, Tod, i-report mo, Jimmy, mga 6:30 ha. Tapos siguro, tanduman sa baretang mainit, sa morning hirit ha. Imagine, mga tugang, abangan nindo ang ulitong ko ang bareta ni Jimmy to. Ulitong ko ha. Sarong lugar, dyan mga tugang sa Ginubatan, di na pakinabangan, mga tugang, tubig, tanggi kang tubig. May bayong na nakabara. Binayaan kan kontraktor hanggang ngunyan dahil po napapakinabangan. May nakabarang bayong. Natural, mga tugang, gadana po sa bayong. Okay? Natural gadana sa bayong. Salbata ng pangyari sa Maoraro. Ano ba yan? Abangan nyo to na. Pero balikan ko itong report ni Jimmy na mga bumbang ito. Itong bumban na nahulo na na-discovery ka habang nagbabako. Mag-ingat po kita ha. Mag-ingat po mga tugang habang nagtatrabaho tabi ha. Nagbubugtak yung mga road opening sa tuya baga. So mga Amerikano kanya uminaging 1940s, World War II. Inurulugan kibumba kan Amerikano. Nakawaraga sa tuya digdi. So mga vintage, mga bomba na din nagsarabog na hinurulog sa konsen na parte kang kabubuldan ta. Iya po. Magiringat ta be. Mientras tanto, Karen Ala, nasa linya. Basta Morning, Henry M. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, Good Henry. Dakol na mga provincial hospital sa Albay ang hagad na pag-adalan mabugtakan ng mga solar energy kan gobyerno provincial kan Albay. Dahil sa epektong darana kan bako establing supply ng kuryente sa Aleco sa mga medical na ekipahes asin na fasilidades. Iyan Good Henry ang binutasan na payag ni Albay First District Board Member Carol Zigaso bilang chairman kan Committee on Power asin Committee on Health kung sa sinabing ehemplo ang nito Municipal Hospital, Kagraray, Rapo-Rapo, asin Pioduran District Hospital. Ang kinumpirmar kaining may mga dayman palang ginaray na papakinabangan na tultol na mga medical equipment dahil sa maluyang bulpay asin phase 1 pa sa nang naididistributor na linya, lalo na dyan sa nito, tiring kan mga x-ray, CT scan, maski nga ni ang simpleng electric fan, asin iba pa, kung kayo itigdoon ni sigaan sa iyang haloy ng hagad kay Gobernador Noel Rosal na magkapag-invest naman lamang ang probinsya ng mga siring na long-term na solusyon sa mga masunod na taon kaysa ipagparaas ang supply sa kooperatiba. Sa pagsabing siring man sa nagkan mga ayudang pigtatarao, pareho man ining napapakinabangan kan mga tao na mas makakapagtao pa nin komportableng serbisyo dangan kamugtakan sa mga pasyente sa ospital on a long-term basis, maski mahal-mahal. Mantang luway-luway na nagbabalo sa pagtransisyon sa renewable energy ang probinsya. Padagos man ining pagkukulidaton kan komitiba sa gobyerno provinsyal bilang kagada naman kan mga pasyenteng matawan ininin kalidad na serbisyo sa paagi nin establing kuryente ngani makaabilar inikitultol sa mas haraming mga serbisyo medical. Yan ang report, Karen Ala, DCGD News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang dubang kita kay Jomar sa Premier Distrito Canalbay. Jomar, good morning. Kumusta niyan? Salamat PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Duwang suspitsad ng drug pusher ang arestado kan Santo Domingo Police kasudma. Ini matapos na mag-kondisir ng drug bypass operation ang tropa ni Police Major Darwin Sevilla, Chief of Police kan Santo Domingo kontra sa naunambita na duwang mga persona. Ang duwang suspect
na si Negro, 42 anyos, asin si June, 45 anyos, parehas na residente kan Santo Domingo, Albay. Sa ginibong drug buy-bust operation, nakumpiskar sa duwa ang 5 sachet kang pinagtutuburan na shabu na may pisadang 0.4 gramos o may kantidad na 2,600 pesos. Aha. Yan, BP, ano yung informasyon? Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwan. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Alright, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang aramon tarawan mga headlines. Ngunya na pagkaaga. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan, Impeachment Court, naglatag din bagong schedule kan trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Kung sa petsa 29, alas 10 nin aga hanggang alas 3 ning hapon na, ang magiging schedule kan impeachment trial ni VP Sara. Asin pag alas 4, duma naman sa sesyon regular ang mga senador. Anong schedule pa rin? Pakiulit na schedule pa rin? Pakiulit na tabi? Lunes hanggang Miyerkules, kunyan, pizza, o kaya alas 10 hanggang alas 3. Alas 10 hanggang alas 3? Gano'n na. Ayun, okay. Tapos, yun ang sa bagong schedule po na next week pa rin. Yung phone mo niyan. Pon sa pizza 29. Phone sa 29. Next week? Ano? Next week? Aha. Okay. Okay. So, pero ngunya na Miyerkules, alas 2 manggiraray. Iyo ang ginaray. Okay. Sa pizza 27, dahin na nin, ano yan? Dahin nin impeachment trial sona ni Presidente. Suna. 27 Lunes, di ba? Gano'n na. Okay. Okay, patakot ni VP Sara Duterte kay Presidente Marcos karoon ng confession sigong kay NBI Director Melvin Matibag. Pantang ang sabi, may persons of interest na ang NBI na sabing patakot ni VP Sara kay Presidente Marcos, pero dahil pa dapat ibulgar dahil ongoing pa ang investigasyon. Understand tong dahil natibag si Director Matibag kan depensa Non. Presidente Marcos kinonsider ang pagngungulog kan Chinese Coast Guard sa Philippine Navy personnel. Pantang may pinapod ni Presidente Marcos ang Chinese Ambassador sa Malacanang dahil sa insidente sa Ayungin Shoal. Lieutenant General Antonio Navarrete, formal nang nagtukaw bilang bagong AFP Chief, kasalida ni General Browner na nagretiro na sa serbisyo. Kasakot kayo ni ipinag-orden ng Presidente Marcos sa bagong AFP Chief of Staff na bantayan ang namamanuan na sinedepensa ang kadagatan. Presidente Marcos ang walos mo ng direktiba na tabangan ang pamilya kanduang marinong Pinoy na nagadaan sa Black Sea. Alangkaw na rating bakong dahilan para makaiwas sa betrayal of public trust. Office of the President kinumpirmar na nasa overseas trip si VP Sara. Civil Service Commission inaprobaran na ang qualification standards para sa bagong school counselor position sa mga pampublikong eskwelahan. Yan. Okay. Ay, ang BP, ang mga events na napagkaga, to dyan kan PYS Enterprises, hanapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, PYS din yan, 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. From News Base, sinipos si Marlena. Good morning. Good morning, Paring Mar. Sa mga headline. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Thank you. Mga tugang sa mga baretang yan. Hindi po sa tuyang programang Morning Hirit. Sandali lang. Tawagan natin ang Pag-asa. Pag-asa in the morning. Sandali lang. Check mo na. Tagri naglog sa dungo ko na. Dako lang parang ilukan dungo mo. Kremili na og na. Di ko masabutan kung namok, langaw o naglayog-layog na kung ano. Madaling ta. Abudan ta daw ang Pag-asa. Oras natin 5:34. Mga tugang sa Morning Hirit asin po sa DCGB. Yan. Sige daw. Try muna natin. Alo yun magsimbang. Sino ang duty ngon yan? Alo yun. Doon ako naman. Baka may iwalo naman ako ngunyan. Sa Legazpi, good morning. 5 ring. Ay, binilang. 5 ring ng God. Suminain naman daw, sumasimbag. Nag-CR. Ay, nag-CR po. Sinabi na. Kaya daw ako. Grabing CR. Alo yun sa CR. Ay, kaya po, nag-toothbrush. Bako sabi mo, bibit-biton mo ang CR, ang cellphone sa CR. Hindi man na bit-bit, kapot nga sa toothbrush. Ah. Anong nag-ring? Grabe, so kay dali kong momo. Tapuson. O di kitang solusyon kaya ano, ora. Ay, wala. At least na simbag tulos. Pero 5 ring gusto ko saro sa nang ring. Sige po, nasunod. Takunda papapulong ko naman si Marsay mo. Ay, hindi naman kaipuan. Hindi naman kaipuan. Ako talaga di akong tiyaga. Si Pading Maran matyaga Opo. Ano? Tapos ka mag-toothpaste. Bugahan na mo. Baka na yung panaibuga so kuan toothpaste. Binuga mo na? Amo na po. Ayun. Sige. Go ahead po, Miss Alexis, sa forecast. Maray na aga po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 22 ng Hulyo aldaw kang Miyerkules. Apektado ng trough ng low pressure area itong Bicol region. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong Bicol region ngunya na aldaw. Maluya sagud sa moderatong duros hali sa norte sirangan ang iiral na may banayad sagud sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatay maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, palagos ng tigbabantayan itong low pressure area na sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nailing sa layong 1,235 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. At ining LPA ay may halangkaw na tsansa na mabilog at maging isang bagyo within the next 24 hours. And once naman ito ay maging bagyo at maglaog ng ating PAR, ngunya na aldaw, ay aapodo natin itong si bagyong Quiapo. So ito na ang pang 11 bagyo na maglalaog sa tuyang Philippine Area of Responsibility this year. And yun po padagos kitang antabay sa magiging updates regarding dito sa potential na maging bagyo NPA. Oo. Opo. Bali yun po sa tuyang forecast tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River po. Maka-apekto daw sa Bicol tabi ini Miss Alexis pag na-develop ini baglaglog sa PAR.
Bali sa nahiling ta sa ngunyan, base sa kanyang sa forecast model natin, ay daiman ito ma-landfall arugman sa naki Inday at Ayun. saka kay Josie. Pero makamati man kita giraray ning mga pag-uuran dara ng trough nitong LPA or if ever itong bagyo. I see. Okay, very good. Good news yan. Oran-oran, medyo kayat ang kiluway-luway, di ba? Medyo kayat ang kiluway-luway. Okay? O di, sige. Salamaton po, tabi, Miss Alexis. Iyo. Apo. Oo. Matin. Sa agad duty ka? Ay, dain na po. Next week na. Maray man. Dapat dagitan man so ibang nasimbag ng ng late. Alaton ko daw. Gari. Madagitan mo. Okay. Okay. Naniningil ini Naniguro sana po. Naniguro. Di, sa mga pag-iriba mo dyan, madalin mo nasimbag? Ay, ilingon ko. Ah, makaskason mo na. Ilingon ko daw. Ano? Ilingon ko, raboton ko sila, Makaskason. sila Kuya Melvin. Asaro, pasanang ring. Minasimbag turo si Melvin, si Dan. Si Saro, si Melvin, si Dan, si Jim. Bura si Ariel. Oh. Saro mo sa tao dyan na haloyon sa kumagsimbag. Kaya pan may mag-apod na ibang tao. Opo. Okay. Feeling daw ako ng morning hirit ng ibang aldaw. Mabalo si niya. O sige, salamaton tabi. Okay, thank you so much. Mga tugang bisalis. Nadali ako naman nadali ako naman, nadali ako naman, Cheframera. Gari, delikado ito. Awinda, nasa linya, mga tugang Ann Barreta. Ay, mali yung napindot natin. Sandali. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang Joshua Bino sa dagdag na report. Joshua, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Barreta, talagang yaon na presensya kan illegal na droga sa palibot, partikular naman BP Henry digdi sa Bicol Region. Ehemplo kay ni ang milyon-milyon pirming nakakumpiskar kan mga kapulisan niya to digdi sa rehiyon na mga illegal na droga. Tuna sa sa laog sa naman tabi BP Henry ni na sarong simana magpoon Hulyo 13 hanggang Hulyo 19, 2026 uminabot sa 2.2 milyones pesos kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar BP Henry kan mga otoridad digdi sa rehiyon Bicol. Ini kumpuesto nin 330 gramos nin pinagtutubudan na shabu asin 18 gramos man ni na pinagtutubudang marijuana na may pinagbiyo na kantidad 2,247,854 pesos. Apuera kayo nagresulta man sa pagkaka-arrestar ng 26 na individual kung sa intulo kayo ang tig-considerar bilang mga high-value target. Ayun. Asin ang 23 na iba pa street level individual pag-abot sa listahan kan mga invuelto BP Henry sa illegal na droga. So na kaya dara kayo talagang masasabi may presensya talaga din illegal na droga digdi sa rehiyon Bicol asin DPCL kung makawagas ini asin magamit kan publiko kung halimbawa dahil nasa kote kan mga autoridad posibleng dakol BP Henry ang nakasunglass pagmatanga kung kaya at least napagulan kan mga kapulisan digdi sa Bicol na makalakop ini 2.2 milyones kantidad ng illegal na droga
talahog sila yan nin sarong simanang operasyon. Iyon. Okay. Mhm. Yan, BP ang dagdag na istorya. Kay Bahan si Boy sa mobile, katawag niya to ang TYZ Enterprises. Iyan. Just for me, Aha. no? DCGB. Thank you, paring. Thank you, Tabi Joshua Saripo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Mapasala ako sa apon ko eh. Baka na to, iwalon ako pag duminig. Anong ibong ko na? Thank you, pretty girl. Nagdadang Baka. Sigurado ka nga yakaan? always Ay, number badala. one. Thank you, teacher. Ay, gari. Thank you, teacher. Pwede man. Unang pinaka-appropriate. Thank you, professor. Nagdadangog kamo sa DCGB. Oh. Always number one, always at your service. Ulita daw, tabi, prof. Ulita. Nagda- Ulita, tabi, prof. Ulitan mo, ulitan mo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alan Mario, nasa linya. Good morning, paring Al. Good morning, pare. Lauman man ang fuel subsidy na tig 1,000 naman sa mga rehistradong parasira digdi sa Legazpi City sa mga masunod na aldaw. Ini pagkatapos na inuyuna na kan sanggunian Pandalawigan as valid and operative an ordinansa na ipigapasar kan Legazpi City Sanggunian Panlunsod, Ordinance number 17-0028 series of 2026 na minataon in fuel subsidy duman sa mga rehistradong parasira digdi sa Legazpi City. Dapat rehistrado dahil iyon babasaran kan pagtaonin tiga 1,000 sa mga masunod na aldaw, anytime sa mga masunod na aldaw, dahil ini approve na kan sanggunian Panalawigan, nag-agi na sa legal na proseso, nagbalik na sa sanggunian Panlunsod, kaya for implementation na sana ang siring na ordinansa na ipigpasarman kan sanggunian Panlunsod. Yan pa niyan informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, paring Al. Sa report, hali dyan sa luwas. DCGB, Baretang Bareta. Baretang Bareta, mga tugang sa morning hirit sa GB. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag kaarama ay good morning nga pala kay amigong Jeril Aranya. Yan ha. Natapo dinara pa sa Camp Ola sunako ang bomb sa kamalig po report ni Jim. Dapat po sana warang naepektuhan na case emergency o sumabog po ako. Advance ang hapot. Okay, thank you amigo. Sige daw. Dili kita mga tugang sa dagdag karaman sa morning hirit. Aram daw nindo mga tugang kun sain asin kasuarin nagpoon ang SONA. Ang State of the Nation Address mga tugang ni President kan sa tuyang presidente. Sigun senta sa Lunes baga sa 27 magakaigwatabi kay SONA sa tuyang presidente. Advance ko na sa indo ang informasyon sa 22 pa sa nangunya. Sigun sa informasyon mga tugang ang pinaka-enot na SONA pinag-deliver ini ni Presidente Manuel L. Quezon kanuminaging Nobyembre 22, 1935, November 25, 1935. Kunhain siya ang pinakainot na presidente na nag-deliver kan sinabi ng SONA every year mga tugang kan mga nakaaging panahon na ito. Sigun sa Article 7, Section 5 kang 1935 Constitution,
Ang Philippine President may mandato mga tugang na mag-report sa banwaan sa kung ano-ano sa iyang magiging nagginibuhan as in siring man ipinagrekomendar ini susog sa sinabi ng provision nakasurat o provision kang Constitution 1935 Constitution nakasurat naman from time to time give Congress information on the state of the nation and recommends to it consideration such measures as he shall judge necessary and expedient. Yan na. Mientras tanto sa presente, susog mga tugang sa Article 7, Section 23 kang 1987 Constitution. Required na ang Philippine President mga tugang address the Congress of the opening of its regular session. Yan. Ang suna sa irarom tabi kang 1987 Constitution na pinagigibo kada ika-4 na Lunes kang Hulyo. Kunain mandato mga tugang sa sinabi ng charter para sa Congress na mag-convene ini susog sa section o Article 6, Section 15 kan Philippine Constitution. Yan. Yan po ang mga dagdag karangan. Mga tugang sa morning hirit. Ako daily nga sa mga lokal baga, Sara Governor Rosal, Mayor Hisham, nagkandak baga sinda ki State of the City Address. State of the Province Address. Ako sa iling ko, bako lang dapat iyan, mga tugang, pati ang mga kapitan del barangay, require na every year, although igaman ki barangay assembly na naka-require sa nasusog sa DI, sa local government code, ano? Pero inigayod na mga vice mayor, si Sarabay man baganinda, na kunsyal, mag-report, ano na ginibo mo bilang kunsyal, bilang board member, bilang vice governor, mga tugang sa pagtukaw mo, tabi, kada taon, ano lamang ang sa imong naginibo para sa karahayan kan sa imong constituents, tan trabaho ninda, tabi, legislative, maggibo nin local ordinances. Di ba? Yan po ang dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Sige, oy, happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday po sa ating mga birthday celebrants. Magandang morning. Sabi sa joke, a teacher in a school asked the student to write about what they wanted to become in the future and what they did not want to become. Sabi ka, nagpadala sa kuya. Joke, nilang ko na kung ito. Sabi, a little child answer brought a big smile to everyone's face. So sarudang aki, ang teacher pinasurat sa estudyante, ano nga ang gusto mo na maging ika? Buda nga habo mong maging ika. Yan, di ba? Sa pagdakula mo. Susarudang aki, nagsabi, sa iyang innocent imagination, becoming a senior citizen seemed to be the happiest and most enjoyable stage of life. Sabi kan aki, ako nga gusto ko nga ang pagiging senior citizen, saro nga sa pinakamaugma, na parte nga kan buhay nin tawo. Reminds us of you. The child wrote, so aki na nagsurat, I don't want to become a president, a doctor, or a scientist. None of this. Sabi ka, habo ko nga na ko nga maging presidente, habo ko nga maging doktor, habo ko nga mga scientist, bako lamang nga ini ang gusto ko. My greatest saan ba tadang dila ini? My greatest wish is to become a senior citizen. Oh, because that seems to be the most fun. Gusto ko nga maging senior citizen ako. Tanailing ko nga nagaring iyan ang pinakamaugma. Because nga my grandpa, dahilan nga tan sa kuya nga yang lolo, can wake up late in the morning. Pwede nga na magmata nga late sa pagkaaga. Oh.
can take afternoon naps whenever he wants. Pwede nga siyang magkaturog pagkahapon nga niya, pag gusto niya. Watches TV peacefully in his sleeps early in the evening. Pwede nga niya maghiling niya TV nin nasa silensyong nga mugtakan. Buda nga niya magkaturog kiatab pagkabanggi. You'll have many more days. Has no homework, no exam, and no tuition classes. Marayong manaaki. Marayong manaaki. Marayong manaaki. And he has money in his pocket. He can travel wherever he wants. So becoming a senior citizen is truly amazing. Sometimes senior citizens themselves do not realize how blessed and free they truly are. Ito ang source of inspiration duman, mga tugang sa pinagpadala sa kuya kayo ni. Nagpadala sa kuya si Father June Barquez. Good morning, Tabi Padre. Baka man pala ano yan ha. Sarong palang klase na, baka man siya Diyoko, di sarong klaseng inspirasyon sa buhay. Yung man ang gadadi. Yung man ang gadadi. Sarong ano nga yung gusto mo pagdakula mo? Sabi kan aki, gusto ko ngayon na maging senior citizen. Taon na nga ang nailing ko ngayon na mga benepisyo. Ako garing Chief Premier, garebo ko magurango na. May namamatayan akong ibana eh. Kitang mga lalaki, garebo ko ngunang magurang. Gari, may namamatayan akong iba. Oy. Oy, mga senior citizen. Oy. Mga seniors, dagugon ako nindo. Kitang mga lalaki, gari mapagalan magurang. Oy. Nagpara hiriyom-hiyom naman yan sa ibang mga misis na naman. Sigang hiriyom-hiyom. Nasabutan na naman sa pigdataram ko. Tampak ngaya Mr. Maceda. Tumpak ngaya Henry M. Ang pigsasabi mo. Sabi kan sa misis. Nadangog kan agom. Na senior na. Anong piga parang ngurob-ngurob mo dyan? Masabi sa misis sa agaw. Ano, tama siya o bako? Gari nga tama. Oy, nasabutin na pigoso kong sabi yun. Nasabutin na gusto kong sabi yun. Bata pagkaagaganin mal na Diyos na. Mga teachers, stoy, may eskwela na. Sa ibang ganing mga teachers ngunya, nasa eskwelahan na buda sa alas 6 na eh. So, primerong shift kang klase, sa ibang klase, eskwelahan, na eskwela. Nayaon na naman sa eskwelahan. Happy birthday po kay father-in-law, kan Imalnod, Legazpi City, Papa Romulo Molo Loria Llave pala. Papa Romulo Molo Loria Llave. Yan. Good morning, happy birthday po sa father-in-law ni Jerel Aranya. Hello, good morning. Good morning po. Good morning po. Baby. Po. Masarap maging senior. Iyo man tala, totoo. Ikay nga, yun sabi kan so, aki, gusto ko ngayang maging, abo ko maging doktor, abo kong maging presidente. Gusto ko ngayang maging senior citizen ako. Opo, yun ang magandang pangarap. Oh. Kasi sinasabi po natin na masarap. Ay, naputol. Naputol. Good morning kay si Ate Marcia nag-text. Ate Marcia, good morning Ate Marcia. We are okay, thanks, and mostly kay Lord you are not forgotten, lalo na in our prayers. Take care always. God loves you and loves you too. Ate Marcia, basta Ate Marcia, bisitahon ta kada mo na rin dyan, ha? Namimiss ko ang mga friend kong mga maedad na. Happy birthday to you. Namimiss ko ang mga friend kong maedad na. Ako gusto kong kauron, sa totoo lang, mas gusto kong kauron ang mga seniors, sa mga maedadon na baga. Nag-enjoy akong kauron ko yan. Gusto ko magkaigwasan na ki-inspirasyon sa buhay. Nagari pasisiring naman ako naman.
Ate Marcia, good morning. Tabi sa imo. Ate Marcia, may mga langka ka dyan, Buda. May lukban ka naman, Ate Marcia, dyan tabi. At your birthday. Wala nga yan, oy. Ay, madigdi ka naman siya. Kung may lukban na. Maray, tarangkason traffic light sa may alternate road in market site. Daiman pig-ayo sabay na yan sa mga isabay na iyan na yaon dyan sa may divine biyo-biyo pa. Yung mananggad, medyo may diferensya. Haruliro naman kaya. Buda baga, donated ang sa tuya ka ito kang kuan, kan MMDA after the typhoon, di ba? You can. Alright. Good morning. Kaito na panahon, Gera World War II sa Albay, may natira na mga bomb sa probinsya makalipas. Wala pa ipinaanak. Ayun. Okay. Good morning. Sabi ni Madam Melinda Wee, sagabos daw na mga listeners, gigutom ako Kasi doon makadala, magigutom ako. Nakamada akong gutom. May biskwit pa ako dyan sa kuyang sasakyan. May thunderstorm advisory na ba sa Pag-asa? May po, pero dahil man ngunyan masyado po, igwa kang inot, ha? Good morning, BP Henry. I've heard your kaduratan in this morning. Kaduratan, I just want to be happy. Baka man po ito kaduratan. Sabi kan sa mga estudyante ko nga ni kang inot, Sir, natagarapin mi kang maugmaon sa radyo. Nganya ko, pag ika nag-programa, dapat ay mo pagdarahon sa area ang problema mo na personal. Pag-log mo sa announcers booth, sabi ko naman sa mga estudyante na broadcasting, mga journalism, mga communication, pag-log mo sa announcers booth, dapat isakbit mo sa luwas kang pintuan ang problema mo sa buhay. Pagluwas mo, hinabiton mo naman, darawon mo naman pa na. Pero once na you are on air, di mo dapat pagdarahon ang personal mong problema sa on the air. Dapat dati ka man giraray. Kung ano ka, nanahiling kan mga nadadangog kan mga parantabay mo, dapat ikaiyan. Di ba? Dapat daing pagbabago. O kung dahi mo kaya magprograma tulos, ta gusto mo nga na may problema ka sa buhay, hangusin mo na ki mga perang hangos dyan sa luwas. You're growing older. Bago ka magbukas kan mikropono, hangos-hangosin mo na ngayon din na apektaran, so para dangog mo. Iyan, di ba? Tama. Good morning mga broadcasting students, mga journalism students sa Bicol University, mga communication students. Good morning mga taga UST, Legazpi. Yan sa College of Art, Sciences and Education. Good morning tabi sa mga communication students dyan na nakamidbidan niya and mamimidbidan pa niya to sa masunod. Bueno, ang mga balita susunod. Hindi po sa itong programang Morning Hirit. Magkalipas lang kan mga patalastas. Ano nga ning programa ini tabi, Miss Beautiful? Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Calling all CMD members and users, please attend our Health and Wellness Caravan and Zumba on July 25, Saturday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy one bottle, 30 ml CMD at 670 with free lunch, door gift, and your chance to avail our on-the-day promo on 65 ml CMD, CBF, CR Juice will be buy 3+1. Please come on your Zumba footwear, an extra blouse or t-shirt. Reserve your tickets now. For more information, you may call or text 0939-9040717. Please tune in to our radio program CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Kita-kits po tayo! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, fit sa 22 ngunyan, kan bulan na Hulyo. Headlines kan mga bareta, bomb threat sa Divine Word College of Legazpi na sa investigasyon na kan PNP Cybercrime Group. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, night market sa Daragalbay, Ibabalyo para mientras dahil gigibuhon ang basketball game sa Daraga covered court sa Hulyo 22 hanggang 24 katakon ka nagpapadagos na Albay Intertown Governors Cup 2027. Sa Lado National Impeachment Court naglatag nin bagong schedule kan trial kontra kay Vice President Sara Duterte. NBI may persons of interest na sa pigasabing patakot kay BP Sara ni BP Sara kay PBBM. Sa ibang nasyon, 20 katabo nagadan sa flash flood sa Afghanistan, sobra sang gatos katabo nawawara. Business news, inflation, mantinidong panginot na pighaditan kan mga Pilipino. Mga eksperto nag-abiso sa publiko na regular ang blood pressure check-up asin tandaan ang reading para sa healthy life. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal, digdi po sa istasyon kan DCGB. Sarong 1,000 pounder general purpose bomb o bomba na nakuha sa sitio Sugong, Barangay Ilawod, Kamaligalbay kasuhapon. Aktibo pa asin dako pa ang posibilidad na sumabog ini. Inang kinumpirma ni Albay Police Provincial Office Explosive Ordnance Disposal
o EOD Unit Police Senior Master Sergeant Reynold Miraflor sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Miraflor, dakula o nadiskubre ang bomba matapos maagihanin bakho mantang pigakalot ang daga sa nasabing lugar. Ipinaliwanag niya na ang bomba sarong klase ng aircraft bomb na pigbabagsak hali sa mga eroplano kampanahon kampananakop kan mga Hapon. Sinabi ni Miraflor na aktibo pa ang bomba kaya posible pa ining sumabog. Tigpasalamatan man niya ang dai tinamaan ang warhead kan bomba huli takon nangyari ini. Posibleng magkausanin mahiwasan na distroso sa lugar. Sangon niyan ligtas man na naghali ang bomba sa lugar para sa tamang disposisyon kang EOD unit mantang nagpagirumdum si Miraflor sa publiko na in kaso makaengkwentro nin kaparehong eksplosibo dai ini paghiroon asin ipaaram tulos ini sa mga autoridad para sa tamang aksyon. Ay pinapaalala ko po sa lahat po ng ating mga kababayan na kung makakakita po kayo nito, minsan yung iba binebenta pa sa junk shop, ay ipagbigay po agad natin ng kaalaman po sa atin para doon po magkaroon po tayong safety po natin. Hindi po tayo maparayin sa ibang lugar na yung iba, pinukpok po ito, inasitilin, nag-cause po ng explosion. Kaya kung makakita man po kayo nito, malaki man po, maliit, report po agad sa pinakamalapit na tanggapan ng yung police station. Tingog ni Police Master Sergeant Reynold Miraflor sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, nasa cybercrime group na kan Philippine National Police ang investigasyon sa nangyaring bomb threat sa Divine Word College of Legazpi kan nakaaging aldaw. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sa iyang sinabi na sangon niya nagpapadagos ang pinagigibong investigasyon kan mga autoridad kung sisay ang nasa likod kan nagpadarang email may kinaraman sa bomb threat. Mientras tanto, mapadaraman in surat sa gabos na eskwelahan ang alkalde tanganing magirumduman o pagirumdumon ang gabos na kapag may siring na insidente tulos na i-report sa mga autoridad asin magsuspendir nin klase tulos bilang pagsiguro sa kaligtasan kan mga estudyante asin para tukdo. Masurat po kita asin ilalatag ta po kung ano po ang tamang protocol once makareceive po. Maging prank man yan o maging katotohanan tabi. So dapat we expect worst comes to worst tabi na gabos pong tigsasabing threat sa tuya is katotohanan tabi. So ipapasurat ta po, ilalatag doon kung anong tamang protocol. It is always to report sa PNP and sa kasabi naman po syempre sa LGU para makahanda man po ang sa tuyang ambulansya in kaso man po ang sa tuyang si DRRM tabi. Mientras tanto, pagdispatsa sa paaginin pagsabog o pagpasabog kan vintage bomb, milyones pesos ang gasto kan gobyerno. Jimmy, nasalita sa report. Milyon pesos ang kantidad ng gastos kan gobyerno sa pagdispose o pagdetonate kan vintage bomb arog kan nakuha kaswapon sa barangay Ilawod, Kamalig. Basado sa entrevista kan DCGB News kay Police Major Mark Moses Dave, may mga clearances as in proseso parte kan protocol na gigiribuhon kung kaya safekeeping na muna sa Campo Ola ang 1,000 pounder general purpose aircraft bomb kung sa imposible sa maabot pang Disyembre ini papasabugon sa safe na lugar sa barangay Tula-Tula, sakop kan Legazpi City. Saro pang rason sa kunata dahil tulos ini madidispose por medyo sa natural pondo ang kaipuhan kay ni sa pagsabing may mga materialis na pigbabakal milyones ang kantidad kung sa iyo ang pigagamit para sa proper disposition kan vintage bomb na ini na nakuha kaswapon. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras pong ibabalyo ang night market sa Daraga Albay dahilan kan gigibuhon na basketball games kan Albay Intertown Governors Cup 2026 sa Daraga Covered Court sa Hulyo 22 sagkod 24 alas 7 nin paggabanggi sagkod alas 5 nin maagahon sa pinaluwas na Executive Order number 56 na pinirmahan ni Daraga Mayor Vic Perete para mientras ining ibabalyo sa Lutibio Street upuon sa kanto kang Lutibio asin Rizal sagkod sa kanto kang Lutibio Street asin Arellano pati na sa P. Burgos Street hanggang sa T. Claudio Street. Nagabisuhan man ang mga paratsenda na mga parabakal na magpasiring sa temporaryong lugar para sa night market. Pinag-ingganyan naman ang publiko na padagos sa suportaran ang mga produkto kang night market vendor sa Banwaan.
Mientras tanto, iba pa niya tong report pagrally kan mga dai nagpamidbid na persona sa Legazpi City kanakaging aldaw daing permiso hali sa LGU Legazpi. Karen Alas sa report. Daing min pinirmahan na permit si Mayor Hisham Ismail sa mga nagrally kan Lunes sa sentro kan Old Albay District na day nagpamilidbid mantang nangangapudan sa kalakaran kan kwari sa probinsya. Iyan ang personal na nako ang payag kan DCGB sa alkalde sa pag-follow up man yato kung ini may permiso sa LGU bilang protocol sa pasi-orden kan syudad sa siring na aktibidad. Ang pahayag ni Mayor Ismail, originally sa Peñaran dapat ini makurin dusir kirali. Halaga dahil tabako man nga ni ipagsadiri kan syudad ang Peñaran dapat. Sinabing ipinag-refer ini sa Kapitolyo Provincial na day ng pinirmahan na permit. Halagad sa pagsusugman kan DCGB sa Kapitolyo. Natural day man kipipirmahan pang permiso ang Provincial General Services dahil ta day pa man na turn over ang parke sa probinsya. Kung kaya pagkatapos na hagadon sa alkalde na magpahayag kan sa ng ekspresyon laban sa gobyerno provincial kan Albay, digdikuta na sa Peñaranda Park, day nang ideya pa si Alkalde Ismail kung nagparano na ang mga ini sa pagsabing itinauna na nga ini sa Kapitolyo dahil saan hagad na lokasyon sa pagprotesta, bako man propiedad kan city government kan Legazpi. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang dai pa operational ang solar-powered water system project kan Barangay Doña Mercedes sa Ginobatan, Albay. Inan sinabi ni punong Barangay Ray Oraa sa entrevista kan DCGB News kabaliktad o kabaliktadan sa naging pahayag ni DPWH 3rd Engineer Ring Officer Richard Moit sa pagkasabing natapos na ang pag-irahay kan pipeline as in operational ng water system. Sigon kay Oraa, sagkod sa presente, day pa nagagamit o day pa napapakinabangan kan mga residentes kan barangay ang proyekto. Matatandaan na inutang napabareta sa DCGB News ang reklamo kan mga residentes manungod sa haros 2 taonang nakatiwangwang na solar powered water system project na may pundong 10 milyon. Pigalaoman ko ta na magkatabang ini sa pagresolver kang kakulangan sa supply ng tubig sa barangay. Mientras tanto, sinabi ni Ora na makikipag-coordinate gararay sinda sa DPWH tanganing malinawan kung ano talaga ang presenting estado kan proyekto. Sangon yan, pigbabalyo o pigbabalo pa kan DCGB News na kung ano ng pahayag kan DPWH 3rd Engineering Office manungod sa magkasuway na informasyon pati na ang lado kan kontratista kaini. Paragos man na pinaghahanap kan DCGB ang kontraktor para makahuron asin ang reaksyon kan probinsyano party list na iyo ang source o proponent kan sinabi ng proyekto na water system. Kontraktor, taga Banao, Moises Briagas. Ading project na yun ang probinsyano, architect na Moises Briagas, 3 to 5 months, matatapos na. Hanggang ngunyan, dahil pa. Punong Barangay kan ayan po ang tingog mga tugang ni Punong Barangay Ray Oraa kan Barangay Doña Mercedes sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, Jomar Bien may dagdag man na report pagtugdok nin police outpost sa Upper Barangay kan Siyudad din Tabaco, malalawos na. Uya po ang detalye. Malalawos na ang pagtugdok nin police outpost sa Upper Barangays kan Siyudad kan Tabaco. Ini matapos na magkapirmahan na sa paagin nin sarong use of frack agreement ang lokal na gobyerno kan Tabaco asin ang Department of Agriculture na magamit kang LGU ang 495 square meters na daga kan agrikultura sa crossing mayon sa Barangay Buang tanganing tugdukanin outpost kan Tabaco Philippine National Police. Katuyuan kaini na mapakaskas ang pagresponde kan mga pulis sa komunidad sa Upper Barangays kan Tabaco asin magsiserbi naman ining tourist control point sa mga magsasakat sa mayon Skyline Natural Park. Jomar Bien, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal to historic classrooms pig inaguraran kasudma sa Nislag Daraga Albay. Detalye kan bareta kay Joshua Bino. Official ng pinag-inaugura o pinag-turn over kasudma ang bagong tugdok na 2 iskalon 6 na classroom na building
para sa Anislag National High School duman sa barangay Anislag sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung sain sa ginibong seremonya nagatindirman si Mayor Victor Perete, Congressman Caloy Loria asin mga opisyales kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office. Sigon sa alkalde, ang bagong pasilidad nini iyo ang dakulang katabangan man para sa mga estudyante, kabataan kanaon ang bita ng lugar. Kung kaya katakod kini, pinasalamatan man sa alkalde ang Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office asin ang suporta man na pinagtatao kan kongresista, partikular na si Congressman Caloy Anders Loria. Kung kaya sigon sa iya, resulta man ini kan pagtatarabangan kan mga opisyal, siring man kan mga taga naunang bita ng eskwelahan. Sigon sa alkalde, makatabang ini para sa padagos na pag-eskwela kan mga estudyante duman sa komunidad kan barangay Anislag. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Oras Pilipinas, 6:20 na. Padagos kita sa mga baretang unyan sa lado lokal. Mga barangay sa Legazpi na may fiestahan, may hirasman sa pabulang. Al Armario sa report. Pero may hiras an arin man na barangay digdi sa Legazpi City ali sa pabulang basta may resolusyon an barangay council kon fiesta. Latest mo niyan na may request sa sanggunian palunsod an barangay San Roque asin Taysan na mapiesta man sa Agosto 15 asin 16 base sa existidong ordinansa kan syudad 1990s pa. Pwedeng magpabulang ang barangay na may piestahan, resolusyon sa naman ang kaipuhan, alagad ang binyo, dapat sa lisensyadong bulangan, siring sarawis o humapon kaktit. Tigutugutan ini base sa ordinansa, tulong aldaw. May hirasman ang barangay, kaya ngunyan, ang San Roque asin Taysan may resolusyon na may pabulang sa humapon kaktit. Ang San Roque, Agosto 3, 4 asin 5. Ang Taysan, Agosto 10, 13 asin 14. Alagad ini for approval pa sa sanggunian panlonsod. Al Armario, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:21. Nin pag-aaga, magbabalik ang GB News Express. Makalipas, mga tugang kan mga patalasta. GB Anong News nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na, nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, ipinahayag po ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Senador Chis Escudero na bagong schedule ang pagdangog laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sigon kay Escudero, nagkasundo ang mga senator judges sa sedong caucus na dai pagdangugon o sa dai pagdangog sa Lunes, Hulyo 27, asin ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa Hulyo 29, magkakaigwanin bagong oras in pagdangog kung saan gigibuhon inipon alas 10 nin aga, sagod alas 3 nin hapon, asin ang sesyon kan Senado alas 4 nin hapon. Bako sa nang patakot kundi saro pang confession o pag-ako kan patakot ang nagadanon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inang pahayag ni National Bureau of Investigation o NBI Director Milvin Matibag katakod kan death threat video ni si Vice President Sara Duterte laban kay Marcos, Primera Dama Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez. Si House Lead Prosecutor Representative Jervil Luistro ang nag-direct examination kay Matibag, ang ultimong testigo kan prosecution para sa Article 7 kan impeachment trial ni Duterte na nagtutukar sa aligasyon in grave threat as in inciting to sedition. Question man ni Attorney Mark Binluan kan defense team ang paggamit ni Matibag nin tataramo na confession. Alagad ibinasura ini ni Impeachment Court Presiding Officer Senator Francis Chis Escudero. Kinumpirmar kang National Bureau of Investigation o NBI na igwasindang persons of interest na may kinaraman sa individual na pag-hire aligado ni Vice Presidente Sara Duterte para gadanon si Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez. Sa ikawalong aldaw kan impeachment trial, nagtestigo si NBI Director Milvin Matibag asin sinabing nagbilog sinda ni Special Task Force para investigaran ang patakot sa buhay kan Presidente. Sigon kay Matibag, ang person of interest pwedeng magtaonin linaw sa investigasyon na magturo sa identity kan duwang kinontak ni Sara, BP Sara. Alagad nagsayo maining ibulgar ang identity kan persons of interest.
Dai naaagi sa bayolensya ang anuman na pakipaglaban sa diretso. Inampahayag kan Malacañang kasunod kan insidente nin pangulog kan mga tauhan kan Chinese Coast Guard sa tauhan kan Philippine Navy sa Ayungin Shoal kan nakaaging aldaw. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na pigakondenar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nangyaring bayolensya asin pigasuportan kay ni ang naging posisyon kan Department of Foreign Affairs o DFA asin Department of National Defense o DND. Sinabi ni Castro na bako magkakanigo na gibuhon kan puwersa kan China ang mga tauhan kan Philippine Navy asin dai paghururunan digdi ang hiwas kan teritoryo kusog kan puwersa kundi ang pagipaglaban sa katotohanan asin diretso. Tinawanindo ni Castro na papanindugan kan gobyerno ang diretso sa West Philippine Sea asin anuman nagigibuhon na lakdang kan opisyal suportado kan Malacañang. Kinumpirma ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ipinaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Chinese Ambassador to the Philippines Jing Quan may kinaraman sa insidente sa Ayungin Shoal. Sigon kay Castro, may kinaraman sa national security ang pagtiripon kaya day pa pwedeng ibiklad sa ngunyan ang bagong detalye. Sinabi niyang mapaluwas ang Malacañang ning kadagdagan na informasyon kapag pigtugutan ining gibuhon. Inot nang kinondenar ni Presidente Marcos ang insidente. Siniguro man kan palasyo na makondukta ang gobyerno nin magkanigong lakdang diplomatiko. Mga tugang, formal na pong matukaw bilang bagong Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff Lieutenant General si Lieutenant General Antonio Nafarrete. Ginibukasod Hulyo 21 ang turnover of command ni Nafarrete kung sa'y nasalidahan kay ni ang retiradong General Romeo Browner. Matapos na ni Browner ang tulong taon na fixed term bilang AFP Chief of Staff. Pinanginutan man ni Presidente Marcos Jr. ang turnover ceremonies. Kaibahan si Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. Ipinahayag ni Browner ang sa iyang naging akomplesimiento kung sain pinasalamatan niya ang gabos na mga nakaibahan niya sa Puwersa Armadas kan Pilipinas. Sa pagtaram ni Marcos, piglauman ining ipagpapadago si Nafarrete ang mga magagayo na accomplishment ni Browner. Kasabay kay ni isasalida si Lieutenant General Donald Gumiran, ang presenting commander kan West Mindanao Command o West Mincom na masalida kay Nafarrete bilang commanding general kan Philippine Army. Sa pagtaram ni Nafarrete, siniguro niya sa mga soldados na igwasindang paninimbagan sa namanuaan kung sa inipagpapadagos kay ni ang proteksyon sa nasyon. Pareta sa ibang nasyon, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo,
maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta day pong mababa sa 20 katawo ang nagadaan matapos magrapado ang makusog na flash flood sa northeng este kan Afghanistan sigon sa Taliban run government. Ang pinakadakulang danyos na rehistro sa syudad kan Paron, ang capital kan probinsya kan Nuristan. Apwera sa mga nagadaan, daiman mababa sa 80 katawo ang nalugadan dahil sa biglaan na pagbaha, napag-arama na piglaoman na maitaas pang numero kan mga nagadan dahil sobra sa 100 katawo pa ang nai-report na nawawara sagkod ka nakaaging banggi. Tulos man na nagkondukta ng search and rescue operation ang mga autoridad sa lugar alagad na adit sindang madugangan ang numero kan mga biktima. Sigon sa mga opisyal, dipisil maabot ang nagkaperang apektadong lugar dahil sa hiwas kan danyos. Saro ang Afghanistan sa mga nasyon na grabing naapektaran kan climate change o pagbago kan klima. Sigon sa mga eksperto, si Gida ngunyan ang makusog na pag-uran asin pagbaha sa nagkaperang parte kang nasyon. Pinalalaman kan mahiwasan ang pagkakalbo kan kabubuldan. Pagbaha dahil mas diit ngunyan ang mga kahoy na nagusurop kan tubig uran sa nasyon. Negosyo, mga tugang, pareta sa DCGB News Express. Business News. Business News. Ang padagos na pagitaas kan presyonin mga barakalon asin serbisyo inflation ang mantinidong panginot na isyong gustong masimbagan kan mga Pilipino sigon sa pinaka-bagong Pulse Asia ulat sa bayan survey. Base sa survey, 57% kan mga respondent ang nagsasabing ang pagkontrol sa inflation ang pinakamahalagang isyu na dapat tawanin atensyon kan gobyerno. Pigpapahiling kaini ang mantinidong dakulang agyat para sa dakulang pamilya o sa dakul na pamilya ang nag-itaas sa presyo kan mga panginot na barakalon na sinserbisyo. Nasa ikaduwa ang listahan kan paglaban sa korupsyon sa gobyerno na pinagrambitan kan 43% kan mga respondents. Sinundan ini kan paglangkaw kan sweldo kan mga obrero, 36% ang nagpapahiling kan panagos na pangapudan para sa mas halangkaw na dilihensya o income para makasabay sa pagitaas kan gastos. Pigpahiling kang resulta kan survey na maski aniba pang mga panginot na concern kan mga Pilipino, mantinidong nanginginot ang isyong may direktang apektado kan pangoral daw na pamumuhay lalo na ang presyo kan mga barakalon, kabuhayan asin matanos na pamamahala.
Sports News, magiging host sa Giraray ang Pilipinas para sa rong sporting event na gigibuhon kan sa 10th Senior Aerobic Gymnastics Asian Championships sa Tagaytay City sa masulod na bulan. Maabot sa 350 na delegado gikan sa 12 mga nasyon aron kan Vietnam, Japan, Korea, India, Mongolia, Cambodia, Chinese Taipei, Hong Kong, Indonesia, South Korea, Kyrgyzstan asin Thailand ang pagipagbakbakan sa kompetisyon na inorganisar kam Gymnastics Association of the Philippines o GAP. Ang India may pinakadakol na numerong entries na uminabot sa 50. Sinundan kan Vietnam na 45 asin Pilipinas 43 na malaban sa individual men and women's event. Mixed pairs, trios, group aerobics, dance asin aerobic steps kan torneo sa pagpresentar kan Philippine Sports Commission. Ang 4-day event tampok ang age group na 12 hanggang 14, 15 hanggang 17 na junior asin 18 above para sa senior na partisipantes. Pag-asa sa kamug o kaya Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan mga tugang sa News Base kan DCGB. Kanyang pong pag-aaga. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Ang high blood pressure, sarong silent pero seryosong patakot asin sigon sa mga eksperto, knowing your numbers can save your lives. Sigon sa World Health Organization o WHO, perming i-check na regular ang blood pressure asin sundan ang mga readings over time. Dagdag pa ka mga eksperto na dapat i-mantinir ang blood pressure na baba sa 140/90 mmHg asin tandaan, the lower the better para sa puso, utak asin bato o kidney. Dagdag pa ka mga health experts na ang pag-aksyon mo niyan, proteksyon kan salud sa futuro. Know your numbers, take control asin stay healthy, sigun pa sa mga eksperto. Health News from News Base, Mardila, Day, diba? Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa kasabay si Alexis Rivibar sa Kamugtakan Kampanahon. Maray na aga po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 22 ng Hulyo, aldaw kang Miyerkules. Apektado ng trough ng low pressure area itong Bicol region. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong Bicol region ngunya na aldaw. Maluya sagud sa moderatong duros hali sa norte sirangan ang iiral na may banayad sagud sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatay maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, para gustang tigbabantayan itong low pressure area na sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nailing sa layong 1,235 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. At ining LPA ay may halangkaw na tsansa na mabilog at maging isang bagyo within the next 24 hours. And once naman ito ay maging bagyo at maglaog ng ating PAR, ngunya na aldaw, ay aapodo natin itong si bagyong Quiapo. So ito na ang pang-onseng bagyo na maglalaog sa tuyang Philippine Area of Responsibility this year. And yun po padagos kitang antabay sa magiging updates regarding dito sa potential na maging bagyo po. Bali yun po sa tuyang forecast tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Rivivar po. Mga tugang sa inupong dadangog ang mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po sa News Base si News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran, Shara Mileron at si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta.
GB News Express. GB News Express. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Puya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpon sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin bangko crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best mi. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB 15 bago magabot ang alas 6 nito. O kaya alas 7 ni Naga. Pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Ay, sandali lang, sandali. Bago po sa istoryatang may init. Ngayon na pagkaagay, standby mo na, Jimmy. Tabakang malingawan ta ini. Importante ini para po duman sa mga nag-aataman. Mga tugang, kan sa tuyang salud. Mga liver lovers, kumusta po ang healthy ang sa tuyang lifestyle? Party on. Atay liter, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatutulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Hindi lang ito ay, o kaya ang Liver Aid Pro ay hindi lang supplement. Ito po ay Silimarin Plus Multivitamins. May mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo.
Ito pa, ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liberate Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo, kaya mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Duratan si Henry, andida dyan. Baretang mainit, mga tugang sa morning hirit. Yan po sa Ginubatan Albay, may sarong proyekto, water system na naman. Ano nangyari sa mga water system ta? Taday po mga tugang nagkakatarapos iyan ki basta-basta. Asin mabuyong matapos man, may problema kita. Si Jimmy, may nadiskubre mga tugang sa saro-tabing water system project dyan sa Ginubatan. Barangay Dunya Tumasa. Ara mo ang nangyari? Sabi mga tugang, day po nakakabulo sa tubig, day po day po nagagamit ang tangke, taso bulusan kan tubo, nasulat kibayong. Galing sa lantaram ko ha. So tubo, nabulusan kan tubig, nasulat kibayong. So tangke, mga tugang na mabulos ang tubig pasiring sa mga distribution lines, nasulat kibayong. Aramon tadaw ang istorya, mga tugang ko niya na pagkaaga kasabay si Chief Jimmy na salita. Good morning, Jim. Yes, BP. Hali sa Dunya Mercedes, pasiring kita sa Dunya Tumasa. Tapos Dunya. Puro Dunya ano? Oo. puro garima abilidad ha? Puro duro Dunya. Okay. Ngunyan. Barangay Dunya Tumasa kan Ginubatan. Sobra sarong simana na. Dahil nagagamit kan mga residentes ang tubig. Hali sa stainless water reservoir o tangke. Dahilan sa payong. Ano na iyan, Sa personal na pagbisita kaso hapon kan Lisi GB News. Na-discover, konfirmado, maski pa bastante ang tubig gikan sa proyektong Solar Water Project, wala na gustong magsagop o mag-inom kan tubig. Okay. Ang rason tabi, BP, may nalamos na bayong. Grabing kangalasan, ano? Ang bayong nagalayog, pero nalalamos. Salbatanan, Jimmy, nagkakuramong bareta. Mga ngalasan, imagine bayong nalamos. Paano ang ginibo dyan kang bayong? Sa tubo, sa tangke. Ang rason, may nakabuntog na bayong sa stainless water tank. Okay. Na nakapatong sa halang kawuno na struktura. Okay. Itong struktura nakapatong sa tangke. Itong tangke halang kawuno nun ma. Pagkatapos may hagdan na gari drodakula sa tanggurangan. Baka takuto din ni hagdan na ini. Makatakot. Baka pwedeng pagtungtong mo sumanggi ang problema mo alang kaon pa ang tangke. Pa diretson tan istorya. Go ahead. Abante. Go ahead. Sa istorya ni punong barangay Leopoldo Opiniano Jr. Tuyong dinisconnect ang connection hali sa tangke pasiring sa mga tubo sa mga residentes. Ang rason baka may madiskwido dahilan sa natural may nagpapataw-pataw na lapang bayong. Kontaminado ang tubig. Ano na yan? Nina, abante. Na-discover ini na may lapang bayong. Kaniguan ni nagkapirang estudyante. Tamay grip sa gilid kan tinampara ni sa barangay hall. Pinagsalod supalad, umininom sumang aki. Sarong aki, nag-inom. Pag-inom niya, sige, di nagaligok siya kan tubig. Halin sa
ali duman sa gripo, nagdadalagan sa halunan niya, diretso sa dungo, mabata. Oy, pasensya na po Sorry po sa mga namamahongon yan Sorry sa namamahongon yan Pero yan po nangyari, yan ang bareta. Okay, sige Jim. Naging curious so ake. Tinangot kiraray so kamot. Tinangot kiraray so kamot sa tangke, sa gripo. Pinaula. Mabata talagang yaw. Ipinaparong. Malang bata ngayon, classmate. Bata ngayon, grabe ko na nainom ko. Ako ngayon, nakainom na pati. Ipinaparong sa sakay ba? Pinaparong. Mabata talaga ngayon. Tinangad so tangke, alang kawo na tangke. Okay. May hagdan. Naging curious so ake. So ake ang duminiscobre, Pipe. Sinakat ka laki so tangke? Sinakat. Wara man ki kuda, wara man ki gate. Alang kaunon baga Jimmy ini? Ata na kun mahungkang ka. Mga perang metro daw ini. Perang metro daw ini. Saro ano iya na perang piye. Uy, yan na napapatungan, apat na poste baga. Sinugpon sa apat na posting Dracula, di ba? Posting lansang. Ang kada sarong poste may 10, ang pinakalab, ang tubo may 10, may 12, may 16. Lampas sa sarong lanyog-lanyog. Salbatana, di yo. Apira ka nakapatong pa na. So tangke. Na may hagdanan man, nagaringan tanggurangan sana kay kamot an kadarakulaan kan kakaputan mo pasaka. Okay. Oni na. Di sa madaling sabi, nahaman na an nagpunda yan na patrabaho sigun kay Kapitan 20. Anong taon, Jimmy? 2023. Apunan mo ako tabi, pilugod duman sa cellphone. Iyo nga. May madidiretso, may piplay. Sige na, wala lang ha. May lang. Sulod, naubo sulod. Alam ko na. Napapuro ko cellphone mo. Anong taon proyekto pinunan? Jimmy, anong taon pinunan sa proyekto? Na-i-reader na sa nainin ni Kapitan Daas, sabi niya. Okay. 2023, 24, 25, 5 million. Dahil niya man isikon siyo 5 million ngayon. Kung tapigahagadan niya sa DPWH, sa kontraktor, i-program of works, tanay man kumbinsido si Kapitan sa output kan proyekto. Dahil pagsasabi ngayon kan Purman, tapos na. Papasok ko ngayon ma-determinar na tapos na dahil man ako basihan. Okay. Aligwa si Kapitanin mga kumbaga prok, pantoson ngayon, dahil naman niya kipundo. Buhay niya yung programa, aloy na dahil ni Kapitan pigre-request, tura man, nag-abot. Hindi, sabihin ni Kapitan, dahil ko man yan inakseptar. Dahil man inakseptar kan barangay. Okay. Balikan ta, di sinakat kan ake, pag sakat kan ake, dinungawan so tangke. Pag sakat kan ake duman sa taas, nagpipinsaran ake, may cover. Okay. Supposed to be, may cover talaga. Dapat Correct. may cover. Correct. Dapat. Pinakalining tanking ini, natural, may cover. Correct. Iyo, may tangko. Para maging safe ang tubig. Yugon mo, nagaparagaramit, nagirinom, pigagamit sa pagluto ang tubig, nagkapirang pula na, ini pa lang, dahil kikuber. Dahil masabutan nata, dahil kinubiran kan, nagtrabaho kay ne. O ngunyan, dinungawan ka naki, nagaparataw-pataw sa mga natural mga insektong nagralayog pagkabangging nalalamos. Plus ba yung aros magdirigwa sa aki ka na inom niya sa tubig. Pero Jiming bayong nailing. Lamos. Pero ang bayong nalamos, nalamos. Saro man sana. Okay. Nagbabaso aki, nag-istorya na, nawaraman nga cover ang tangke. Okay. May bayong ngayang lapa sa taas.
nakabot na kay Kapitan. Pag pagkaisi ni Kapitan, wala man lamang nga nakaisi kung bako itong aki, pero delikado nga ni nga so aki. So ginibo niya, delikado yon. Di sa madaling sabi, nag-informar si Kapitan sa Municipal Engineer, Engineering Department kan munisipyo, pinaabot sabi man ka ni Municipal Engineering, kami na ngayon bahala mag-coordinar sa DPWH. Naghalat si Kapitan ki response, as of now, may nagirinom na, wara man ki nagresponde. Okay. Ano, Jiming, ipapalo up sa DPWH tabi? Ipapabot ninday niya, tatadaihain sa cover. Cover ang problema, pero may tubig siya, tama? Sa tubig, dahil ki problema. Bastante. So, ang problema lang, naghapot ang barangay, kung nata na yung cover, ang tayan na hiling ko nagarit tank, so nababakalaan dyan sa kwan? So, nababakalaan dyan sa, ligdis sa mga Draculao na mga, mga hardware, di ba? What, silver na water tank, dapat mananggad, may cover kayo dyan, araw ka, saan hali ang source niya? Igwang source, Saan hali? Duman man sana. Pipasakat ang tubig sa tangke, tapos bibaba naman. Yan. Ayun. Kung sabihon, di man kay puha na iyan dapat may open yan, dapat may cover yan. Salud pala nun sa uran. Kung salud sa uran ang program, kaya nga ni pigahanap ni Pitan sa programa work, sabag ka salud sa uran ang proyekto. Pero gano'n alanganin man na plano yan, dapat may cover yan. Takon ang source mo, hali sa baba, papasakaton mo sa tangke, tapos ibababa naman para sa distribution sa mga tao, kaya po, may cover ang Jim. Natural. Ako nagbakal ako kasarong sadit na water tank. May cover talaga siya. May kwan yan, ang sistema kan, may supalaog na tubig, may supaluan. Bibuta ka lang ki-float para pagpano na, automatic, minaopso tubig. So pagpano, dahil minabulos pa baba. Nagkapirang bulan ng piksa satisfy kan mga residente sa tubig. Malibasa natural malinig, pagtubod malinig, presko da ang tubig, o di pwerte so pag inom, bigwa nang kita tubig, urog maho na. Inuman ang Jimmy? Inuman yan? Inuman. O tama lang ani pala, discover ka na kita, hindi mainom. Naginom, di ba? Naginom, okay. Manapot ti Kapitan, na, so binakal, so cover ka ning tangke, nataday kinubiran. Iyo, ano? Kung dahil pa sinakat kan ake, dahil ini madidiscover. Uni na, sa kasuhapon di si GB News nag-request sa barangay, sa tanod, inibahan kita, pinasakat ta, so tanod. Sisa itong nasakat na ito, tanod ito? Tanod. Okay. Ano sabi kan tanod pagbaba? Ang sabi kan tanod, yung nagakurutoy-kutoy ng tuhod ko, alang kawon, pagkatapos nagayugo-yugo nga itong supigakaputan na gari mga tanggurangan, gari nga so matangkas na nagayiwag da, nagiyaw. O di, pigdo nga niya, confirm, yaong pasubayong. Ang hapot, sisan malimpya kaan? Yan na nga si Kapitan, sabi ni Kapitan, dahil man nga kami kaan mamiter, tabak dahil pa yan turnover sa barangay. 2023, 2024, 2025, 26 na ngunyan, dahil pang turnover sa barangay? Dahil man turnover sa barangay, dahil man nagatao ki program of works. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Yan ang pangyari sa Maabaka. Kompletong informasyon. Yun si Kapitan. Go out. Saan si Kapitan? Go, Jing. Wala. Noy, pasok mo, Noy. Si boses ni Kapitan. Pasok mo. Ano nangyari po, Kapitan? Ganito yun. Kala namin, ayos na. Tapos, bigla na lang namin na trace na hindi pala naayos yung takip. Walang cover sa ibabaw. Saan nung cover noon? Binigay na namin that time na binigay na namin dun sa foreman. Sinong bumili ng yung tangke, yung stainless na tangke. Water reservoir? Sa kanila yun. Sa kanila? Opo, kasi sila ang nakakontrata. Okay. Bali, sa DP yun. DPWH. Tapos, hindi nila naayos yung takip. Cover. Yung cover.
sa akala ko, ayos na yung cover. Kasi tinanong ko pa yung foreman na tinanong ko pa kung pinalik na yung cover. Sabi nila, Ayos yan, na. ayos na. Tapos yung mga kabataan, Mga estudyante daw? Estudyante, nag-skateboard doon sa lugar na yon. Napansin nila, medyo may amoy. May uminom daw, Totoo man na may uminom? May uminom. Okay. Tapos may umakyat ng isang bata daw. Nakarating nga sa akin yung apo ko yung apo ko doon sa nakatira sa bahay. Doon ko nalaman na ganun, may wala palang takip. Kaya napasok ng kalapate. At saka napaka-tirik nung kuhan, napakataas nung water ng tangke. Di napapasok nung kuhan ng estudyante. Natingnan nga niya na dungawa niya. Kasi may hagdan. May hagdan talaga, Dapat may cover talaga yun. Baka may kuhan doon, umakyat. Baka mahulog pa. Yun nga ang delikado, sir, eh. Tapos, nai-report ko kagad dito sa engineering office. Doon pa nga ako nagsabi doon sa SB. Dito, municipal engineer. Okay. Sa municipal engineer. So, naipabot ko kagad. Tapos, sabi nila, naghihintay pa sila ng reply. Ng DP. Sila nang magko-coordinate sa DPWH. Kasi hindi ko yung pwedeng pakialaman. Kasi turnover sa barangay? Hindi pa po. Hindi pa? Hindi pa. Magkano budget nun? Nasa siguro 5M yata. 5M. Kailan natapos? Ang sabi nila, last year pa. Last year pa daw, completed na daw yun. Pero wala pa namang... So, ibig sabihin, last year na nagamit na ng barangay? Hindi, dito lang taon ito nagamit. Kasi pinabayaan nila yon. Ilang taon yun? 3 na ba? Okay. Okay, sige. Babalikan ta to dyan na 7:30. Okay. Pag ko sa itaas, kantangke, bukas, delikado talaga na may bukas, kung may makarawan isip, utos sa taas, may nakabitay na lapang tennis. Taling ko nga na, Jim. Nata may sapatos duman. May sapatos duman sa taas. Dito may makaraw-karawan isip, ibuntog duman. Sige, irinom kang tubig. Maringan ito, bako so sapatos na kalawag sa tangke. Yan, nakulon pa yeah, okay. Winda. Babalikan na to dyan, ha? Proyekto na naman. Proyektong solar water project. Bastante ang tubig. Dahil nagagamit ang tubig sa ngunyan. Dahil sa bayong. Dahil taklong. Sa bayong. Jimmy na salita, DCGB News, exclusive. Thank you so much, Jimmy's exclusive report. Hali po dyan sa Doña Tomasa, kan Ginobatan Albay. Mamaya, babalikan tayo yan, ha? Sa Doña Mercedes, may tubig, may tangke. Ang problema, so tubig, mga tugang, dahil nakakabulos ta, minaprotok ang tubo. Minakupsit sa sinugpunan kan tubo. Sa Doña Tomasa, natapos sa proyekto, may tangke. Mga tugang, daing takop. Linukson kibayong. O bako na problema ngunyan. Pasensya na po kamo sa mga kabutabing na mamahaw ngunyan, ha. Pasensya na kamo tayan sa bareta. Tabi may kinaraman dyan. Hello Manayoli. Ano tabi Henry? May bagyo? Ay di, wala man po manay. Wala man po. Wala. Wala man po. Wala man. Wala man. Okay. Thank you. Alright. Salbatana. Babalikan ta taon-taon diyan, ha. Mga tugang di po sa tuyang programa. Saan hapot? Sa DCGB. Mga tugang, Bareta alas 7, susunod na. Ini po si Henry M. Bareta alas 7 with Jasmine Baloloy. Standby na. Ngunyan pong pagkaaga ni Miyerkules. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay.